Hello khabni takte bukhuk song tini haina hai norok nani kotal video malam sago kesung tini wak no sung rilai nai kesung pa agi wak rok no sung joto ni no khungo no sung masarok apa ahanyo riu ike sung baki ri abono kangke sung mairum bai kunda bai kesung abon hisab khlaitna thangkangke sung busi paisar mani sepono sini kebang ma dabal khoros thango hingke khabni takte bukhuk song sung baike khoros ni hingkante sung gunda bo painani mairum bo painani te bol bo hingka oro sini black channel loss ke khabni takte bukhuk song sung aborok sung nainai hingke wak bo asuk toria kahan bagni sung tini sung wak sung komsa komno phari sung pasta ni simung sung tosta jararok wak rok no sung riwi man khangke sung wak masago 10,200 টাকা 6 মাস পাই जों सोबायसार खांके जों कमसे कम न आयांगो 25 हते 30,000 35,000 हायरक जों फालै मान के खापनि तकते बुखुक जों बाहायके जों रां सेफ्टि कमाय जों पार खायनि खांके जों निउट्रि टैक्स नि जों कासा बुजि दंगो आबो मटमटि काहाम न बुजि आबो सार खांके वाको मटमटि काहाम न साइस्थ kaham kono tor kahani bagani tini norokna ang onitri tax bai rinan bagai norokna ang sajo nung judi no 10ta ba 5ta wak riwinai nang bar ke nang bar khangka aro nini tebo phaide income kaham ungnai kahani bagai sung ek boshoro sung busuk 20,400 টাকা 12 maso 20,400 টাকা bai sung busi cari mano oke sung tabok naji asa kabo sung wak sarok sung bari man khangka sini tebak kaham ongi thango kahani bagai no sung chakiri hene sung baksa onek khok terbai tong ingka laso nung obai ke kaham business nung wak rono kaham tei woi bar woi talang hangke nung se chakiri narak nai kamu busuk jorok ti kubi kok abo norok no sawi mano norok ni thanigo sama chaya tongkha to norok ma khairdi khoma khairdi norok judi soino obo kahamungai tongkhangke norok nogo asugui tongui no norok busi rok painai chari khari tonoi no norok wak rok bwsa bakhangke nung se nini wak sa buske phalnai khanai nung se sungjaknai hingke khabni takte bukhuk song omono kaisa kubui kok haima tongo hingke nung bazar huzarago thangai nung wak pai tongoi masai ha bui 7,000 santinigo 6,000 no hone himasai nung noga asugoi tongoi no wak busa 7,000 8,000 ke nung phali tongoi mano kahan bagai no norok no obono saka busi ek bosorni 20,400 টাকা thangnai 20,400 টাকা thangnai hingke जों ek bosor thik hingka kono sini wak bo aforke busa achaimani जों mugui mansinai hingke ek bosor 2 mas 3 mas hingka nung wak busa phalisi mani tongkha hingke khapni takte bukhuk song norok o samung no busuk jorok ti chajak rakhe wan sukdi hingka angbo obono no buskamo tebo wan sugui tongo kani to wak masano ko hingke tabuk ang obono hawar khairi barnani bukhak wan sugui tongo hingka ando to genda busuri bo tongma ba ke tabo ani wak rok hawar samkangke ang hawar khairi hingke khapni takte bukhuk song ang bo buskangni bosorogo tebo bobai ke wan sugui tebo kabang khairi wei norok no video tebo kaham tei wak kabang wei norok na ang phake kha basarnai obono ani kaisa target naharmu asukno jotona na hambai norok jajagi tongkhangke ani channel no dakti subscribe khairdi hambai jotona khulum